מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען די פיפטע שורה פון אויבן, והלכתא כוותיה דרב, והלכתא כוותיה דרבי. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען וואו מיר האלטן. סאו האבן געהאט דא א couple וואס האט חתונה געהאט. די אביגיל מיטן אייזיק, זיי האבן געוואוינט צוזאמען, אלעס געווען פיין און וואויל. יעצט איז געקומען ראובן, און ראובן האט בועל געווען די פרוי בשעת זי איז נאך געווען א אשת איש. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער זי האט מזנה געווען. איז למעשה אונז האבן יעצט נישט קיין confirmation אז דאס איז געווען טאקע אזוי, נאר דאס איז די שמועה וואס גייט ארום אזוי, דאס הייסט מ'איז חושד דעם ראובן אז ער איז געוואוינט מיט די אשת איש. און אויף דעם האב יעצט געהאט די שאלה, וואס געשעט יעצט און ווייטער? איז די משנה האבן מיר שוין געזאגט זאלסטו וויסן די משנה רעדט מען אין א פאל וואס איז דא עדים, פשט איז אז עדים קומען באשטעטיגן דאס, און עדים זאגן יא זאלסטו וויסן ס'איז אמת, דאס איז טאקע געשען. איז פאר דעם זענען געקומען בית דין, בית דין האבן אוועק גענומען, זיי האבן צוטיילט די couple, דאס הייסט די אביגיל מיט איר מאן ר' אייזיק, זיי האבן מער נישט געמעגט וואוינען צוזאמען, די תורה זאגט אונז ונטמאה, ונטמאה מיינט צו זאגן אז סיי מיטן ארגינעלן מאן מעג זי נישט וואוינען, סיי מיטן בועל מעג זי נישט וואוינען, און פאר דעם זאלסטו וויסן באמת, זי איז יעצט און זי דארף חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן אז זי וויל נאכאמאל חתונה האבן. איז אבער געגאנגען דער ראובן און ער האט יעצט חתונה געהאט מיט דער פרוי, און די שאלה איז יעצט געווען וואס איז די הלכה? און אויף דעם האט מען געזאגט דאס איז קלאר, היות איז דאך דא געווען עדים, ווי די משנה האט אונז שוין געזאגט אז מען רעדט והוציאוה אז בית דין האט זי ארויסגענומען, דאס הייסט מען רעדט דא אין א פאל פון עדים, איז דאס קלאר טאקע אז דער ראובן מיט דער פרוי זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, און כאטש וואס זיי זענען יא געגאנגען זיי האבן חתונה געהאט, דארף מען אפהאקן דעם שידוך. דעם מענטש דארף מען אפהאקן, זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, ווייל די תורה זאגט אונז ונטמאה ונטמאה, סיי נישט מיטן בועל מעגן זיי נישט וואוינען, סיי נישט מיט די ארגינעלע מאן מעגן זיי נישט וואוינען, און דאס איז קלאר אויף דעם איז בכלל נישט געווען קיין שאלה. די שאלה איז נאר געווען אויב די גאנצע זאך איז נאר גע base ט אויף א קול. דאס הייסט צו זאגן, איך ווייס נישט קלאר אז דאס איז טאקע געשען. ס'איז אזוי גייט ארום א שמועה. אזוי גייט אויס א טענה אויף דעם ראובן ער האט בועל געווען א אשת איש. איז דער מאן געגאנגען, ער האט זי אפגעלאזט. א פרוי וואס זי וואוינט מיט א, איך וויל נישט האבן מיט אזא פרוי, וואס גייט אויס שמוציגע זאכן אויף דיך, מיט דיך וויל איך נישט וואוינען. איז דער אייזיק, איר מאן לאזט זי אפ. איז זי יעצט געגאנגען, זי האט חתונה געהאט צום בועל, זי האט חתונה געהאט צום ראובן. די שאלה איז יעצט, היות דאך נאר געווען דא א קול, איז דאס גענוג שטארק און איך זאג איין מינוט, ענק צוויי, ענק טארן נישט וואוינען צוזאמען, דו ביסט דאך די בועל, אויף דיך איז אויסגעגאנגען די שמועה, פון דעם זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט וואוינען מיט זי, און אפילו ענק האבן יא חתונה געהאט, מען דארף אפהאקן ענקער marriage, ענק טאר מער נישט וואוינען, מען דארף זיך מגרש זיין. אדער זאג איך ניין, היות די גאנצע זאך איז דאך נאר א קול, דאס הייסט נישט טאקע געווארן באשטעטיגט, ס'איז נאר א קול וואס איז ארויסגעגאנגען, איז דאס נישט גענוג שטארק אז איך זאל זאגן זאלסטו וויסן, מען דארף אפהאקן ענקער marriage, און פאר דעם אם כנסו, נישט אז זיי וואלטן געמעגט, אבער זיי האבן שוין געמאכט, פיין לאזט מען עס, מען גייט נישט אפהאקן די שידוך דא. און באמת איז דאס געווען א מחלוקת צווישן רב מיט רבי, ווי די גמרא האט יעצט געברענגט אינעם צווייטן תירוץ, אז וואס רב האט געהאלטן, די קול אליינס, דאס איז גארנישט. דאס איז נישט גענוג שטארק אז איך זאל זאגן איין מינוט, ענק האבן שוין חתונה געהאט, אה, מען דארף ענק separate ן, מען דארף זיך גט'ן. רבי געהאלטן ניין, די קול אליינס דאס איז אויך גענוג שטארק, און פאר דעם האסטו דא א קול, די שמועה אליינס איז גענוג שטארק מען דארף ענק אפקאפן, אפהאקן, ענק טאר מער נישט וואוינען צוזאמען, און פאר דעם דאס איז די מחלוקת צווישן רב מיט רבי, רב האט געהאלטן די קול איז נישט גענוג שטארק, רבי געהאלטן אז א קול איז גענוג שטארק. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט והלכתא, די הלכה איז כוותיה דרב, די הלכה איז אזוי ווי רב זאלסטו וויסן, א קול איז נישט גענוג שטארק אפצוהאקן, מען רעדט דא אייביג פון די צווייטע marriage, דאס הייסט דער ראובן דער בועל וואס האט חתונה געהאט מיט דער פרוי יעצט, נאכדעם וואס זי איז שוין מער נישט מיט איר מאן, די שאלה איז יעצט, האק איך אפ דורך א קול צו נישט, און אויף דעם זאגט די גמרא והלכתא כדרב, די הלכה איז אזוי ווי רב זאלסטו וויסן, ניין, א קול איז נישט גענוג שטארק, עדים וואלטן יא געווען, אבער א קול דאס איז נישט גענוג שטארק. והלכתא כוותיה דרבי, און הלכה איז אזוי ווי רבי, זאלסטו וויסן אוודאי, א קול איז גענוג שטארק. אפגערעדט עדים, א קול אליינס, דאס איז גענוג שטארק. נאר די גמרא פרעגט גלייך די obvious question, קשיא הלכתא אהלכתא, איין מינוט, דאס איז דאך א סתירה מיניה וביה. פון איין זייט זאגסטו מיר הלכה כרבי, פון אנדערע זייט זאגסטו מיר הלכה כרב, איין מינוט, make up your mind. זיי קריגן זיך דאך, קענסט נישט זאגן די הלכה איז ווי ביידע. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, איך וועל דיר זאגן פארוואס, הא בקלא דפסיק, הא בקלא דלא פסיק. מען רעדט דא אין צוויי פארשידענע פעלער. ס'איז דא אזא מושג אז א קול גייט ארויס, די שמועה, מען רעדט אויפן גאס, די פרוי, איין מינוט, א מענטש האט געוואוינט מיט זי, דו ווייסט, זי האט נאך חתונה געהאט מיט איר מאן, א פרעמדע מאן איז געקומען, ער האט געוואוינט מיט זי, א פראבלעם. ס'איז א קול וואס גייט ארויס. שפעטער איז דא נאך א קול וואס קומט אקעגן דעם זאגט אך האסט געהערט די מעשה ס'איז שטותים מיט לאקשן ס'האט זיך קיינמאל נישט אנגעהויבן ס'איז לא דובים ולא יער ס'הייבט זיך נישט אן לאזט זיך נישט אויס דאס הייסט כ'האב דא א קול וואס האט פוסק געווען ס'האט אפגעהאקט דעם ערשטן קול און אויף דעם זאגט ער אזוי איך האב דיר טאקע גע'פסק'נט איינמאל ווי רב איינמאל ווי רבי וואס איז דאך א סתירה. איך זאג דיר ניין, זאלסטו וויסן מען רעדט אין פארשידענע פעלער. און איינמאל הא בקלא דפסיק, א קול וואס איז שפעטער געקומען נאכן ארגינעלן קול אז זי האט מזנה געווען, איז אויסגעקומען נאכאמאל א קול זאגן אה ס'איז שטותים. הא בקלא דלא פסיק. און איינמאל רעדט זיך זאלסטו וויסן א פאל וואס איז נישט געקומען א קול אקעגן דעם ארגינעלן קול, און דעמאלס פסק'ן איך אנדערש. לאמיר עס אנקוקן לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. זאגט אזוי, אונז האבן דאך געהאט די מחלוקת צווישן רבי מיט רב, יעצט ווי מ'זעט אויף די chart איז באמת רב, רבי האט אייביג געהאלטן זאלסטו וויסן, ס'גייט נישט אן אין וועלכע פאל ס'איז, אפילו ס'איז א קול אליינס צו ס'זאל זיין א קול מיט עדים, גייט מיר נישט אן, אפילו ס'איז דא א קול מיט א הכחשה, דאס הייסט קול דפסיק, א הכחשה, ס'גייט מיר נישט אן, ס'איז געווען א קול, בין איך מגרש. קומען עדים? אוודאי! וואס הייסט? יעדער איז מסכים ווען ס'איז דא עדים, די עדים לייגן דאך צו און מאכן עס דאורייתא, איז אוודאי מעגן זיי נישט וואוינען צוזאמען. די שאלה איז אייביג נאר ווען ס'איז נאר דא א קול, אדער ס'איז נאר דא א קול מיט א הכחשה. און אויף דעם זאגט ער יעצט, איך האב טאקע גע'פסק'נט איינמאל ווי רב, איינמאל ווי רבי, און איך וועל דיר מסביר זיין, באמת זאלסטו וויסן מ'רעדט פון צוויי פארשידענע פעלער. און איך וועל דיר זאגן אזוי, קלא דלא פסיק וליכא עדים, אין א פאל וואס ס'איז נאר א קול, די שמועה גייט אויס אויפן גאס, אזוי רעדט מען צווישן מענטשן. איז דא עדים? נעה ס'איז גארנישט דא, ס'איז נישט דא מער ווי די קול וואס איז ארויסגעגאנגען. ראובן האט מזנה געווען, ראובן האט געוואוינט מיט א אשת איש. אזוי שמועסט מען אין די מקווה. אויף דעם זאלסטו וויסן, אזא סארט פאל, קלא דלא פסיק וליכא עדים, ס'איז אויך נישט דא קיין עדים, זאלסטו וויסן אין אזא פאל פסק'ן איך כרבי. די קול אליינס איז גענוג, די קול אליינס מיינט שניי מינוט, אפילו ווען יעצט די ארגינעלע מאן האט גע'גט די פרוי, און יעצט זאל קומען די נייע מאן, דער ראובן, נישט דער מאן, דער ראובן, דער וואס האט בועל געווען, ער וויל יעצט קומען און וויל גיין וואוינען מיט זי, זאג איך איין מינוט, דו טארסט דאס נישט טון, דו דארפסט דיך מגרש זיין. אבער זאלסט וויסן א פאל וואס איז קלא דפסיק, דאס הייסט, איך האב א פאל וואס באמת איז געווען א קול, און שפעטער האט מען עס אפגעהאקט דעם קול, דאס הייסט, מענטשן האבן געזאגט עס איז שטות מיט לאקשן די גאנצע זאך, און אויב אזוי ווען ס'איז איכא עדים, דעמאלס האלט איך אויך אז מ'דארף מגרש זיין. ווען אבער ס'איז נישט דא קיין עדים, דאס הייסט ס'איז נאר דא א קול, יא זי האט מזנה געווען, שפעטער אקעגן דעם געקומען א קול זאגט נע ס'איז נישט אמת, אין אזא פאל גיי איך אויך כרב. און פאר דעם זאג איך זאלסטו וויסן, היות ס'איז דאך געווען א קול וואס איז מכחיש, נעם איך גענוג אן דעם קול וואס איז מכחיש און איך זאג איין מינוט, יא טאקע ס'איז ארויסגעגאנגען א קול אויף זי, אבער איין מינוט ס'איז געווארן א קול מכחיש אויכעט, מ'האט עס אפגעלייקנט שפעטער. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין אזא פאל דעמאלס פסק'ן איך אזוי ווי רב. אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט קיין סתירה, אין הכי נמי אויבן אויף זעהט אויס די מחלוקת צווישן רב מיט רבי דאך א סתירה. אויף דעם זאגט ער מ'רעדט פון צוויי פארשידענע פעלער. ווען פסק'ן איך אזוי ווי רבי? דאס ווען ס'איז נאר דא א קול אליינס. ווען ס'איז נאר דא א קול. אין מקווה שמועסט מען אזוי. יעדער רעדט אזוי. אויף דעם זאג איך איין מינוט, די קול איז מיר גענוג שטארק צו זאגן ראובן, דו האסט בועל געווען די פרוי, הגם זי וואוינט טאקע שוין מער נישט מיט די ארגינעלע מאן, אבער איין מינוט, דו ביסט דאך דער בועל, אויף דיך איז ארויסגעגאנגען דער שמוציגער נאמען, גייסטו יעצט חתונה האבן מיט זי? דו טארסט דאס נישט טון. ווי מ'האט שוין געזען פריער, דף כ"ד עמוד ב' האבן מיר געברענגט א פסוק, הסר ממך עקשות פה ולז שפתיים, רבנן זאגן איין מינוט, אז ס'גייט ארויס א שמוציגע שמועה אויף דיך, גיי דו נישט שפעטער חתונה האבן מיט די פרוי, וואס בעצם confirm ט אז די שמוציגע שמועה איז טאקע אמת. און פאר דעם אין אזא פאל פסק'ן איך אזוי ווי רבי. מה שאין כן ווען ס'קומט צו א קול. יא מ'שמועסט טאקע מקווה אזוי, אבער גלייך נאכדעם שוין קומען נאכאמאל א קול צוריק, אה ס'איז בכלל נישט אמת, ס'איז סתם א אויפגעבאקענע מעשה. אין אזא פאל דעמאלס זאלסטו וויסן פסק'ן איך אזוי ווי רב. היות איז דאך געווען א הכחשה, נעם איך אן די הכחשה איז טאקע ריכטיג, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז ראובן האט יעצט חתונה געהאט מיט די פרוי, פיין, ס'איז נישט די ideal, ווייל למעשה מ'האט דאך געשמועסט, אבער למעשה וויבאלד ס'איז געווען א קול הכחשה, זאלסטו וויסן, נעם איך אן די הכחשה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך זאג דיר נישט ראובן, האק אפ דיין דיין שידוך יעצט. ניין, קענסט ווייטער וואוינען מיט די פרוי. יא דאס איז קלאר, אויב אבער איז דא עדים, דאס הייסט אפילו מ'האט אפגעלייקנט דעם, דאס הייסט די שמועה איז געווארן אפגעלייקנט, און שפעטער קומען ארויס עדים און זיי זאגן, מיר האבן קלאר געזען, מיר ווייסן אז ס'איז אמת, מיר האבן עס קלאר געזען, דעמאלס אוודאי מגרש. דאס איז דאך איסור דאורייתא. די מינוט ס'קומט עדים, איז נישט דא מער קיין שאלה האט זי יא געטון האט זי נישט געטון קיין עבירה, אוודאי האסטו געטון, און אויף דעם זאגט מען די תורה ונטמאה ונטמאה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך האב טאקע גע'פסק'נט פון איין זייט אזוי ווי רב, איין זייט אזוי ווי רבי, יא אבער ס'ווענדט זיך לגבי וועלכע פאל, ווען ס'איז נאר א קול אליינס האב איך גע'פסק'נט ווי רבי, ווען ס'איז א קול מיט הכחשה, דעמאלטס האב איך גע'פסק'נט אזוי ווי רב. נאר אויף דעם זאגט די גמרא וקלא דלא פסיק עד כמה. דאס הייסט אונז האבן דאך דא גערעדט יעצט, ס'גייט ארויס א שמועה אין מקווה, אזוי רעדט מען צווישן מענטשן, ס'גייט ארויס א קול אז ראובן האט מזנה געווען, ראובן האט גענומען א אשת איש. איז וואס מיינט דאס, ווי לאנג מיינט עס א קול וואס איז נישט געווארן אפגעהאקט? אויף דעם זאגט די גמרא אמר אביי, זאגט אביי אמר לי אם. איינעם איז דאך באקאנט ביי אביי אז באמת איז ער געווען א יתום ממש פון קליינווייז אן, דאס מיינט איין מיינט נישט עכטיג זיין מאמע נאר עס מיינט זאגן דער וואס האט אים אויפגעהאדעוועט, זי האט אים געזאגט דומא דמתא, די מענטשן וואס מ'איז חושד אין שטאט, ביי זיי אייביג, ווי לאנג, ווען ווייס איך זאכן שטימען, יומא ופלגא, ווי לאנג ס'גייט אויס א שמועה יומא ופלגא, דאס הייסט ס'האלט זיך אן דער שמועה יומא ופלגא, דעמאלטס מיינט עס אה, איך דארף אכטונג געבן פון דער שמועה, איך דארף אננעמען דאס איז ריכטיג. א זאך וואס גייט ארויס פאר אפאר מינוט און שפעטער די גאנצע זאך ווערט פארגעסן, דאס האט נישט קיין הענט און פיס. א זאך וואס ציט זיך פאר א טאג מיט א האלב און ס'נישט געווארן אפגעלייקנט, דאס הייסט א קול און אויף דעם דארף איך יעצט אכטונג געבן. ולא אמרן, למעשה מ'האט נישט געזאגט אז איין אהאלב טעג דאס מיינט די ריכטיגע קול, אלא דלא פסיק ביני וביני. דאס איז טאקע אזוי ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט אז ס'איז נישט געווארן אפגעהאקט אינמיטן. דאס הייסט פאר א טאג און א האלב די שמועה גייט און גייט און גייט. דאס הייסט ס'האט זיך קיינמאל נישט געטוישט די נייעס. יעדער איינער ווייסט און די שמועה ווערט נישט אפגעלייקנט. אבל פסק ביני וביני, אבער לאמיר זאגן, א טאג לאנג האט מען גערעדט, די טאג גייט אריבער, אופס, יעצט קומט א הכחשה, מענטשן לייקענען עס אפ, ס'נישט אמת, די שמועה גייט אויס יעצט פארקערט, הא פסק, פיין, ס'איז דאך געווארן אפגעהאקט, און אויב אזוי, איין מינוט, דא ענדיגט זיך עס. אויב גייט ארויס א פרישע קול, און יעצט שמועסט מען נאכאמאל, און די פרישע קול ציט זיך נאכאמאל פאר איין אהאלב טעג, פיין, איז ארויסגעקומען כאילו א פרישע קול, אבער די מינוט וואס די קול איז געווארן אפגעהאקט, אפילו עס איז געווארן, נישט אפילו, ס'הייסט ווילאנג ס'איז געווען פאר די איין אהאלב טעג, זאלסטו וויסן אז עס איז אפגעהאקט און איך נעם נישט קיין notice פון דעם. ולא אמרן, דאס וואס איך זאג אז ס'איז געווארן אפגעהאקט, ווען נעם איך אן אז די הכחשה איז טאקע אמת, אלא פסק מחמת יראה, דאס איז נאר אז מען ווייסט דער מענטש איז נישט עפעס א גרויסע powerful מענטש וואס מענטשן האבן מורא פון אים, און וועגן דעם האט מען מורא צו רעדן אויף אים, און וועגן דעם קומט ארויס אזא שמועה. אבל פסק מחמת יראה, אויב ווייסט מען, אה, דו ווייסט וואס מען האט אפגעלייקענט, ווייל מען ציטערט אוועק פון יענעם מענטש, ער איז א powerful מענטש, און ער האט געזאגט פארן עולם, איינמאל אז מען גייט רעדן אויף מיך אזוי, איז גיי איך דא מאכן פראבלעמען פאר די עולם, עס קומט ארויס א קול הכחשה, פשוט ווייל מען ציטערט פון אים. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אבל פסק, אבל פסק מחמת יראה, איז מחמת יראה היא, און דאס הייסט נישט א אפגעהאקטע קול. ולא אמרן. און אזוי ווייטער, זאלסטו וויסן די איין אהאלב טעג וואס מען האט פריער גערעדט, אלא דליכא אויבים, ווייטער אז ס'נישט דא קיין שונאים וואס זאלן ארויסלאזן סתם א פאלשע שמועה, אבל איכא אויבים, אויבים הוא דאפקו ליה לקלא, אבער אויב ווייס איך דער מענטש האט שונאים, און פון דעם די שמועה וואס איז ארויסגעקומען, קען זיין ס'הייבט זיך נישט אן לאזט זיך נישט אויס, ס'איז פשוט שונאים זיי האבן עס ארויסגעלאזט, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, די שמועה קען איך נישט אנקוקן. פארוואס ווייל איך דארף מורא האבן יענער האט עס ארויסגעלאזט? מענטשן האבן פיינט, ער איז א מענטש וואס טוט פאר די ציבור און וועגן דעם מענטשן האבן אים פיינט, אהא וועגן דעם איז ארויסגעקומען די שמועה, אה אוודאי זאגט ער זאלסטו וויסן אזא זאך דארף איך אננעמען די אויבים האבן עס געמאכט און פאר דעם זאלסטו וויסן די גאנצע קול האט נישט קיין הענט און פיס. זאגט די גמרא ווייטער, תנן התם האבן מיר געלערנט אין די משנה, המוציא את אשתו משום שם רע, ווייטער באמת אונזערע מעשה, דאס הייסט, די אייזיק, אביגיל זיי האבן חתונה געהאט, און דער מאן לאזט זי אפ, כ'ווייס נישט, ס'קומט ארויס שמוציגע מעשות אויף דיך, און אויף דעם זאג איך תימן איך וויל נישט וואוינען מיט דיך. איז די הלכה לא יחזיר. נאכדעם וואס ער האט זי אפגעלאזט, זאלסטו וויסן לא יחזיר, דער ארגינעלער מאן האט יעצט גע'גט זיין פרוי, ער האט דאך יעצט שמוציגע מעשות אויף זי, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דעם, איך וויל נישט וואוינען מיט דיך, זאלסטו וויסן, לא יחזיר. איינמאל האט זי גע'גט קען ער זי מער נישט צוריק נעמען. די זעלבע זאך משום נדר, לא יחזיר. ער הערט זיין פרוי זי האלט אין איין מאכן נדרים, איך וויל נישט האבן א פרוי וואס האט נדרים אויף זיך, bye bye, איך וויל נישט האבן אזא סארט פרוי, ער לאזט זי אפ, זאלסטו וויסן לא יחזיר דו קענסט זי קיינמאל נישט צוריק נעמען. ווי רש"י איז מסביר, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דעם דין. רש"י ברענגט עס אויף משום נדר, באמת די זעלבע זאך איז אויכעט ווי רש"י ברענגט עס אין קורצן אויפן חלק המוציא את אשתו משום שם רע. דאס הייסט אזוי. לגבי נדרים, די פרוי זי איז א פרוי וואס האלט אין איין מאכן נדרים. וויבאלד זי איז א פרוי וואס האלט אין איין מאכן נדרים, זאגט ער איין מינוט איך האב נישט קיין נערוון, איך וויל נישט וואוינען מיט אזא סארט פרוי. פיין. און וואס טוט ער? ער פארשיקט זי. שפעטער הערט זי, שפעטער איז זי געגאנגען, זי האט חתונה געהאט צו א צווייטער מאן. הערט ער אבער שפעטער, אז זאלסטו וויסן, די נדרים, זי האט עס מפר געווען. די נדרים האט זי געטראפן עפעס א וועג, שוין מער האט זי נישט די נדרים אויף זיך. זאגט די ערשטע מאן, איין מינוט, איך האב נישט געהאט קיין פראבלעם מיט זי, איך האב זי זייער ליב געהאט, נאך מער ווי דאס, ווען דו וואלסט מיר געאפערט אסאך געלט, איך וואלט זי קיינמאל נישט גע'גט, איך האב זי נאר גע'גט היות זי געהאט א נדר אויף זיך, וואס דאס האט מיר גאר שטארק געשטערט, איך האב עס נישט געקענט פארטראגן, איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז דא א וועג ארויס, האב איך געזאגט פיין, איך בין נישט אינטערעסירט אין אזא סארט פרוי. אבער יעצט וואס איך בין געוואר געווארן אז זי האט מתיר נדר געווען, זי געטראפן עפעס א וועג ווי זי קען מתיר נדר זיין, איך האב געהערט זי איז שוין חתונה מיט א צווייטן, אבער די גט וואס איך האב געגעבן וואלט איך קיינמאל נישט געגעבן. קומט דאך אויס אין א וועג קען ער יעצט גיין מבטל זיין זיין גט אויף צוריקוועגס, קומט אויס זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, זי האט געהאט דא ממזרים. און פאר דעם חכמים האבן נישט געוואלט אזא זאך זאל געשען. זאג איך פאר די מאן לעבן קוק אהער, איך ווייס אז דו גט'סט דיר וועגן עפעס א נדר. און אין דיינע אויגן האלטסטו עס נישט דא קיין וועג וואס זי קען עס מתיר זיין און וועגן דעם פארשיקסטו זי. ווארן איך דיר אן יעצט זאלסטו וויסן, מאך דיין research יעצט ריכטיג, ווייל פון איך זעהט אויס דו פארשיקסט זי נאר וועגן די נדר, מאך דיין research ריכטיג אז ס'איז טאקע נישט דא קיין וועג ווי דו קענסט מתיר נדר זיין. ווייל אפילו לאמיר זאגן שפעטער האט זי יא געטראפן א נדר, זי האט געטראפן א וועג ווי זי קען עס מתיר נדר זיין, און דו וועסט וועלן זאגן אה ווייסט וואס איך וואלט זי נישט גע'גט און דו ווילסט צוריק אויסמאכן דעם גאנצן גט, זאלסטו וויסן ס'ארבעט נישט, דו קענסט זי קיינמאל נישט צוריקנעמען. זאלסטו וויסן איך ווארן דיך יעצט, און אז דו גט'סט זי יעצט, מיינט עס פשוט דו גט'סט זי ווייל דו האסט זי פיינט, דו ווילסט זי נישט האבן, און קום נישט מיט קיין excuses שפעטער. דאס איז געווען די שפעציעלע תקנה וואס חכמים האבן געמאכט. די זעלבע זאך איז אויכעט, ווען א מענטש האט עפעס א שם רע וואס גייט ארויס אויף זיין ווייב, זאגט ער איך וויל פטור ווערן פון דער פרוי, איך וויל נישט גיין וואוינען מיט זי. שפעטער קומט א קול הכחשה, מען לייקענט אפ אה די גאנצע מעשה איז נישט אמת. זאגט ער מיין אך ס'נישט אמת, איך וואלט זי קיינמאל נישט געהאט גע'גט, זי איז מיין פרוי אויב אזוי. ווייטער האב איך די זעלבע פראבלעם, אז זי וואלט חתונה געהאט מיטן, געהאט קינדער פון יענעם, קומט ארויס ממזרים. און פארדעם זאג איך דעם מאן קוק אהער, דו לאזט זי אפ יעצט, פיין, that's your right, מאך דיין research ריכטיג, זיי טאקע בודק צו דער קול איז טאקע נישט אמת. אז דו קומסט אן צו די החלטה אז דו ביסט מסכים זי יעצט צו גט'ן זאלסטו וויסן, קיינמאל נישט קענסטו זי נישט צוריק נעמען. אפילו יארן שפעטער, אדער חדשים, אדער ווי לאנג זאל זיין שפעטער קומט ארויס א קול, און די גאנצע זאך ווערט נתברר ס'נישט אמת, זי האט קיינמאל נישט מזנה געווען, און זי האט נאכנישט חתונה געהאט מיט א צווייטן מאן אויכעט נישט, עס מאכט נישט קיין חילוק, דו גט'סט זי וועגן דעם, דאס איז עס, דו קענסט זי מער נישט צוריק נעמען. דאס איז די הלכה וואס חכמים האבן גוזר געווען. דאס איז די משנה, תנן התם המוציא את אשתו משום שם רע, לא יחזיר, קען ער זי נישט צוריק נעמען, די זעלבע זאך משום נדר, לא יחזיר, דו קענסט זי קיינמאל נישט צוריק נעמען. יעצט שלח ליה רבה בר רב הונא לרבה בר רב נחמן. רבה בר רב הונא שיקט א message צו רבה בר רב נחמן, וואס באמת איז געווען יונגער פון אים, אבער האט אים געגעבן כבוד, האט אים געזאגט ילמדני רבינו, איך האב דא א שאלה צו דיך. רבה בר רב נחמן, לערן מיך אויס עפעס א זאך. לאמיר דיר פרעגן, די משנה וואס מען האט יעצט דערמאנט, כנס מהו שיוציא. וואס איז ווען דער מאן איז געגאנגען, ער האט גע'גט זיין פרוי ווייל עס איז ארויסגעגאנגען א שם רע אויף זי. מען האט אים געווארנט, דו קענסט זי נישט צוריק נעמען, קוק, געב אכטונג וואס דו טוסט. ער, ניין, איך בין זיכער איך וויל זי גט'ן. ס'גייט אדורך שטיק צייט, לאמיר זאגן די שמועה איז בטל געווארן, קומט ער און נעמט זי צוריק. טאר ער עס טון? אוודאי נישט, מען האט דאך יעצט געזאגט אז ער טאר נישט. ער האט אבער יא עס צוריק גענומען, ער האט חתונה געהאט מיט זי. פרעג איך דיר יעצט, האק איך אפ דעם marriage? אדער ניין איך לאז עס ווייטער אנגיין? דאס איז געווען די שאלה. אויף דעם פרעגט ער, ילמדני רבינו, כנס, דער מאן נאכדעם וואס האט זי פארשיקט, און מען האט אים געווארנט, האט זי יא צוריק גענומען. מהו שיוציא, זאג איך יעצט איין מינוט, ענק האבן חתונה געהאט באיסור, דארף מען צוריק ענק צוטיילן, מען דארף זיך מגרש זיין. אמר ליה, זאגט מיר רבה בר רב נחמן, תנינא, וואס דאס האבן מיר געלערנט? ח, א שיינע שאלה, אבער באמת דאס האבן מיר שוין געלערנט. ווי האבן מיר דאס געלערנט? ביי אונז. הניתן על אשת איש. אונזערע מעשה, ווען ס'איז דא געווען, ס'גייט ארויס א שמועה אויף דער ראובן, ער האט געוואוינט צוזאמען מיט א אשת איש. והוציאה מתחת ידו. דער ארגינעלער מאן לאזט אפ זיין ווייב. אף על פי שכנס, יוציא. שטייט דארטן, ווען ראובן האט זי שפעטער צוריק אריינגענומען, זאלסטו וויסן יוציא. דארף מען ער דארף ער זיך צוטיילן, ער מעג נישט ווייטער וואוינען מיט די פרוי וואס ער האט דא באמת בועל געווען, בשעת זי איז נאך געווען א אשת איש. און אויף דעם זאגט ער, קוק אהער, לכאו' דארטן איז די זעלבע מעשה. די מאן לאזט זי אפ. איך זאג פאר די ראובן איין מינוט, דו מעגסט נישט חתונה האבן מיט די פרוי, אבער ער איז יא געגאנגען האט יא חתונה געהאט. יעצט פארוואס מעג דער ראובן נישט חתונה האבן מיט די פרוי? ווי מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט, ווייל ער לאזט אפ באמת איז דא א לעז אויף אים, ס'איז דאך ארויסגעגאנגען א קול אויף אים, דו האסט בועל געווען די פרוי, און יעצט קומסטו חתונה האבן מיט זי, אהה, ווי קענען ענק זיך? וואס איז ענקער שייכות? אה, ווען איז דאך געווען די קול, אה, דאס הייסט יענע מעשה איז געווען אמת. און אויף דעם ווייסט מען דאך א מענטש טאר נישט ארויסלאזן א לעז אויף זיך אליינס, ווי דער פסוק זאגט אונז הסר ממך עקשות פה ולית שפתיים, און פאר דעם זאג איך פאר די מאן, איין מינוט, איך ווייס באמת דו וואלסט אפשר געמעגט וואוינען מיט זי, נאר וואס די רבנן זאגן דאך כדי א מענטש זאל נישט ארויסלאזן א שם אויף זיך, טארסטו נישט גיין וואוינען מיט זי, און די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אף על פי שכנס יוציא, זעה איך דאך די משנה האט פארשטאנען אז מדרבנן איז דא א איסור אויף אים צו וואוינען מיט זי, אלס'ן פסוק, מ'טאר נישט ארויסלאזן א לעז אויף זיך, און אויב האט עס יא געטון, זאגט מיר די משנה יוציא. און פאר דעם זאגט דער רבה בר רב נחמן, זאגט אים קוק, דאס איז ממש די שאלה וואס דו האסט געפרעגט. ביי אונז איז די זעלבע זאך, ס'איז א תקנה דרבנן, אז נאכדעם וואס דו גט'סט דיין פרוי וועגן א מוציא שם רע, מעגסטו זי נישט צוריקנעמען, האט ער יא צוריקגענומען, לכאו' קענסטו לערנען פון די משנה, וואס לכאו' איז אויך נאר א דרבנן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, יוציא מ'דארף זי פארשיקן. אמר ליה, זאגט אים רבה בר רב הונא, מי דמי? דו פארגלייכסט מיט די משנה צוזאמען מיט די אונזערע מעשה דא? התם הוציאוה, אין די משנה רעדט זיך דאך, מיר האבן שוין מדייק געווען, הוציאוה. ווער האט זי ארויסגענומען? בית דין. ווי איז דא געקומען בית דין? אה ווייל ס'איז געווען עדים. דאס הייסט די מעשה איז דא נישט סתם עפעס א קול אין די משנה, ס'איז נישט סתם עפעס א שמועה וואס איז ארויסגעגאנגען, ס'איז א דאורייתא'דיגע פאל. עדים זענען געקומען זיי האבן געזאגט איין מינוט, דער ראובן האט בועל געווען א אשת איש. זאגט מיר די תורה איין מינוט, ונטמאה ונטמאה. דער ערשטער מאן, ער דארף זי אפלאזן. צווייטער מאן, דו מעגסט נישט וואוינען מיט זי. און אויב יא, דארף מען דיך אפהאקן דעם marriage, דארפסט דיך גט'ן. אבער דאס ווייזט אז דאורייתא ווייל ס'דא עדים. מיין שאלה איז דא נישט קיין עדים, דא איז נאך א שאלה נאר דרבנן. רבנן האבן גוזר געווען אויף אזא פאל וואס גייט וואס דער מאן שיקט זי ארויס, ער גט זי דורך א שם רע. און דא האב איך א צווייטע שאלה, די רבנן האבן עס גע'אסר'ט, קנס וואס איז די הלכה? דא רעד איך א דאורייתא'דיגע פאל, דאורייתא זאגט מען זיי טארן נישט וואוינען צוזאמען, איז אוודאי אז ס'איז דאורייתא דארף איך עס אפהאקן, אבער די רבנן דארף עס אפהאקן? וואס איז די ראיה? און פאר דעם זאגט ער, איך האב דיר געפרעגט א שאלה, אבער די תירוץ וואס דו געבסט מיר דא איז א גאר א שוואכע תירוץ, איינס איז דאורייתא די משנה, אונזערע פאל דא ביי די גט איז א דרבנן, און פאר דעם קלאץ מיר בוידעם האסט מיר צוזאמגעשטעלט, און ס'איז בכלל נישט קיין גוטע צושטעל. זאגט די גמרא okay כ'הער, די טענה איז א גוטע טענה, אבער ורבה בר רב נחמן וואס האסטו דיר געטראכט? ווי קענסטו קומען נעמען א משנה וואס א דאורייתא'דיגע פאל צוגלייכן צו אונז דא? און אויף דעם זאגט די גמרא אה מתניתין נמי הוציאה תנן. אונז האבן געלערנט די לשון המשנה איז געווען, הנטען על אשת איש, והוציאוה, ווער? בית דין, ווי אזוי אה ווייל ס'דא עדים עס איז א דאורייתא'דיגע פאל? ער האט געלערנט אנדערשט, ער האט געלערנט הנטען על אשת איש, והוציאה, דער מאן האט זי ארויסגענומען. דער מאן האט געזאגט איך וויל נישט וואוינען מיט אזא סארט פרוי. אה, ער פארשיקט זי, פארוואס? ווייל ס'נאר דא א קול. אה, דאס איז נישט קיין דאורייתא'דיגע דין. אה, דאס הייסט מ'רעדט טאקע נאר דין דרבנן. אה, אויב אזוי זאגט ער איין מינוט, דא איז א דרבנן, דארטן איז א דרבנן, דא זע איך אז יוציא, אויב אזוי קען איך מאכן א גוטע צושטעל. נאר די גמרא טענה'ט ואכתי מי דמי. איך הער, איך הער דאס גייט אנדערע גירסא, פארדעם לפי דיך רעדט מען נישט דא פון בית דין רעדט מען נישט פון עדים, איך הער, אבער למעשה נאך אלץ נישט קיין גוטן צושטעל. פארוואס? זאגט ער אזוי, הכא בעל. דא ביי אונזערע מעשה ביי די גט, ער גט זיין פרוי ווייל ס'גייט ארויס עפעס א שמוציגע שמועה אויף זי. ווער גט זי? די בעל פארשיקט זי. ווער נעמט זי צוריק? די זעלבע מאן. הייסט נישט געשען עפעס א שמוציגע מעשה צווישן די מאן מיט די פרוי. מה שאין כן התם, בועל, דארטן אין אונזערע משנה, וואס דו זאגסט יא מ'רעדט טאקע נישט פון עדים, אבער איין מינוט, ווער נעמט זי צוריק? קיינער נעמט נישט צוריק, דער בועל, דער ראובן, וואס וועם איז אויסגעגאנגען אז ער האט געמאכט אן עבירה, ער נעמט זי יעצט אריין, איז דאס א צווייטע א פארשידענע מעשה, איז פארדעם קען איך דיר זאגן, ווען דער בועל קומט, דער מענטש וואס האט געטון א עבירה, ער האט זי אריינגענומען, קען זיין א סיבה צו זאגן איין מינוט, האלא, דאס האט נישט קיין הענט און פיס. וואס? ס'איז ארויסגעגאנגען א שמוציגע מעשה אויף ענק, און דו גייסט יעצט חתונה האבן? דו ווייסט נישט אז דא איסור צו ארויסלאזן א שמוציגע שם אויף זיך? מיט דעם וואס דו האסט חתונה מיט זיך באשטעטיגסטו די מעשה איז געווען אמת. און מיר ווייסן דאך די פסוק הסר ממך עקשות פה ולשפתיים. און פאר דעם זאלסטו וויסן דא האט דא א סיבה צו אסר'ן. מה שאין כן דא, די מאן גט זי און נעמט זי יעצט צוריק. נו, ער האט עפעס געמאכט עפעס א איסור דא? אמר ליה, זאגט ער אים, ניין, זאלסטו וויסן, רבה בר רב נחמן האלט זיך ביי זיינס און ער זאגט, שפיר דמי אהדדי. יא, כ'הער, ס'איז טאקע דא א חילוק, איינס רעדט זיך פונעם בעל, איינס רעדט זיך פונעם בועל, אבער הכי אמור רבנן, זאלסטו וויסן, דא ביי די מענטש וואס גייט ארויס א שמוציגע נאמען אויף אים, ביי די משנה, זאלסטו וויסן, הכי אמור רבנן לא יקנוס, די איסור פארוואס למעשה, פארוואס קען דער ראובן נישט חתונה האבן מיט דער פרוי, איז פשוט א דין דרבנן, פארוואס? ווייל לשפתיים לאז נישט ארויס א שמוציגע נאמען אויף דיך, ווען ס'איז שוין ארויסגעגאנגען די קול און דו גייסט חתונה האבן מיט זי, באשטעטיגסטו אז די מעשה איז אמת. דאס טארסטו נישט טון. איז דאס א דרבנן? יא. איז דאס א דאורייתא? ניין. סאו פאקטיש רעדט מען פון א דין דרבנן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אז דרבנן זאגן מיר אז דו טארסט נישט חתונה האבן, ואם קנס יוציא. איז הכי נמי דא אויך למעשה אמרי רבנן לא יחזי ואם קנס יוציא. איך פארשטיי אז די מעשה איז אביסל אנדערש, און איך הער די סברה אפשר דארט צו זאגן אביסל מער, אבער למעשה האסטו רבנן מיט רבנן, רבנן זאגן מען טאר נישט און יוציא, דא אויך איז די מען טאר נישט און יוציא, און פאר דעם זאג איך דיר אין הכי נמי, ס'איז אביסל אנדערש, אבער נאך אלץ די סברה איז גענוג שטארק צו זאגן די רבנן זאגן זאלסטו וויסן א פאל וואס איך לאז נישט און דו האסט יא חתונה געהאט מוזטו עס צוריק אפהאקן, און פאר דעם וויל איך דיר ברענגען א ראיה פון די משנה. אויף די גמרא ענדיגט צו די גמרא זאגט ולא היא, די אמת איז נישט קיין גוטע comparison, התם אלימא עלמיה לקלא, דארטן זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס דארטן, באמת האט מען שטיקל מענטשן תוכיש שיין, דארטן ביי די מאן וואס האט זי פארשיקט, יעצט קומט די בועל און האט חתונה ביי זי, דאס הייסט אונזערע משנה הניתן, דארטן וואס די ארגינעלע מאן פארשיקט זי, עס איז דא א קול איך וויל דיך נישט האבן, יעצט די בועל גייט חתונה האבן מיט זי, אלימא עלמיה לקלא, די סיבה וואס מען דארף פארשיקן איז זייער קלאר, ווייל דורך דעם וואס האט חתונה מיט זי, ער באשטעטיגט דעם קול, ער מאכט עס נאך שטערקער. ווי קענען ענק זיך? וואס איז די שייכות צווישן ראובן מיט דער פרוי? אויף ענק נישט ארויסגעגאנגען עפעס א שמוציגע מעשה? אה, ענק קענען זיך פון יענע מעשה, דאס הייסט אז די מעשה איז טאקע אמת, ווייל otherwise ווי וואלטן ענק זיך פונקט געטראפן? אלא מאי, אה, דאס איז טאקע דער קול וואס איז ארויסגעגאנגען איז טאקע אמת. און אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן ניין, א מעשה וואס באשטעטיגט אז דער שמוץ איז אמת, דאס טארסטו נישט טון, פארדעם אז דו האסט עס יא געטון, פארשיק זי. אבער הכא אמרינן קם ביה בקלא וליתיה. אבער דא ביי די מאן איז דא א סברה צו זאגן, יא די מאן האט זי טאקע פארשיקט, ער האט מורא געהאט ס'איז געווען א קול, למעשה איז וואר געווארן אז ס'נישט אמת האט ער זי צוריק גענומען. און פון דעם קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז נישט קיין צושטעלן די צוויי מעשות, דארטן וויבאלד איך מאך איסור דרבנן, נאכדעם וואס איך מאך א שמוציגע קול אויף זיך, לאז איך עס נישט, און איך דארף עס אפטיילן, דא וואס נישט קיין שמוציגע מעשה, די מאן האט פארשטאנען ס'איז געווען עפעס, למעשה איז נתברר געווארן אז ס'נישט אמת, האט ער זי צוריק גענומען, מאכט ער זיך נישט קאלע, לאזט נישט ארויס קיין שם רע אויף זיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די צושטעל צווישן די משנה צו דא איז בכלל נישט קיין גוטע צושטעל. זאגט די הייליגע משנה, המביא גט ממדינת הים, א מענטש וואס ברענגט א גט פון מדינת הים, דאס הייסט ער קומט דא פון ערגעץ חוץ לארץ און ער ברענגט אריין א גט פאר די פרוי, קוק איך בין די שליח, איך דארף עס דיך איבערגעבן און מיט דעם ביסטו גע'גט. יעצט ואמר, און די שליח זאגט אונז, בפני נכתב ובפני נחתם. ער זאגט זאלסטו וויסן, ס'איז געווארן מיט כשר'ע עדים, ס'איז געווען לשמה, דאס הייסט דורך אים באשטעטיג איך יעצט די גט אז ס'איז טאקע א כשר'ע גט. דאס הייסט ווען נישט פאר אים, די פרוי נישט קיין גע'גט'ע פרוי. דורך דעם וואס איך האב יעצט דעם שליח, און אים ווייס איך ווער ס'איז, און איך ווייס צו זאגן אויף אים אז ער איז א ערליכער מענטש, און ער זאגט מיר בפני נכתב ובפני נחתם, דאס הייסט די גט איז א כשר'ע און א גוטע גט, זאלסטו וויסן אזא פאל, קומט ער יעצט און ער זאגט, האהא, דו ביסט יעצט א גע'גט'ע פרוי, דורך דעם וואס איך האב דיר געגעבן א גט, איך וויל חתונה האבן מיט דיך. דו ביסט א גע'גט'ע פרוי, יא, מען האט אנגענומען די גט וועגן מיך, דאס הייסט דו ביסט א גרושה, איך וויל חתונה האבן מיט דיך. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן לא ישא את אשתו. אה, קען ער נישט קומען יעצט און זאגן אה, דו ווילסט חתונה האבן? יא, געזונטהייט גיי יעצט חתונה האבן. פארוואס? די זעלבע פראבלעם ווייטער, ווייל ער לאזט ארויס א לעז אויף זיך. ס'קען זיין אז וואס? אז די גאנצע מעשה דא איז נישט אמת, און ער האט נאר אויפגעמאכט כדי צו חתונה האבן מיט זי. ער וועט מען רעדן אויף אים, וואס וועט מען שמועסן אין בית מדרש? ער האט געברענגט א גט און שפעטער האט ער חתונה געהאט מיט זי, אהה ב ב. יעדער ווייסט שוין ווי די שמועס גייט. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, טוה נישט חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי, ווייטער לאזט ארויס א לעז אויף זיך. וואס איז ווען ער קומט זאגן עדות? מת. ער קומט צו א פרוי זאגן, קומט צו בית דין, דער פרוי'ס מאן, ער איז געשטארבן, איך בין די עד זאלסטו וויסן, ער איז געשטארבן. און על פי עד אחד קען זי יעצט חתונה האבן. ווי מיר באלד זעהן זי איז מאכן אפשר איר research נאכאמאל, אבער דאס אליינס איז גענוג שטארק אז זי קען חתונה האבן צו א צווייטן. אדער נאך מער ווי דאס, הרגתיו. דער עד קומט פאר בית דין זאגט איך האב געהארגעט איר מאן, און פאר דעם זי קען חתונה האבן יעצט. אדער הרגני, נישט אליינס נאר מיט אנדערע מענטשן האב איך אים געהארגעט. זאלסטו וויסן ווייטער די זעלבע דין, לא ישא את אשתו, קען ער יעצט נישט חתונה האבן אויפן מיט די פרוי. ווייטער חמורה דו מאכסט יעצט מעיד שקר, דו ביסט מעיד שקר פשוט כדי צו באקומען די פרוי. אזוי וועט מען שמועסן, אזוי וועט מען באשולדיגן יענעם. ווייטער, מענטש זאל אויסלאזן א לעז אויף זיך טאר ער נישט טון, און פאר דעם זאלסטו וויסן, לא ישא את אשתו, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט די פרוי. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, הרגתיו, ווען ער זאגט איך האב געהארגעט, לא תנשא אשתו. א מענטש וואס קומט זיך אליינס באשולדיגן און זאגט איך האב געהארגעט דעם מאן, און וועגן דעם קען זי יעצט חתונה האבן, זאלסטו וויסן, נישט נאר צו אים קען ער נישט חתונה האבן, נאר אפילו צו קיינער קען זי נישט חתונה האבן. וועלכע מאן קומט זיך באשולדיגן איך האב געטון א עוולה? ווי רשי זאגט אונז מען קען נישט נאמען נעמען אזא עד בכלל, ווי דאס איז לערנט זיך ארויס פון א פסוק. אל תשת רשע עד, און וועגן דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די עדות איז בכלל נישט באגלייבט און די פרוי קען נישט גיין חתונה האבן. הגני, אויב זאגט ער זאלסטו וויסן אונז האבן עס געהארגט נישט אליינס מיט אנדערע צוזאמען, תנשא אשתו, צו א אנדערע מעג זי יעצט יא חתונה האבן. מ'וועט זען אין די גמרא וואס די חילוק איך האב געטון צוזאמען מיט אנדערע, עיין בגמרא, מ'וועט שוין באלד אנקומען צו דארטן. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, טעמא דממדינת הים, לאמיר יעצט נעמען די משנה. די משנה האט אנגעהויבן מיט די ערשטע פאל, הבא המביא גט ממדינת הים. ער ברענגט א גט פון חוץ לארץ, און ער זאגט בפני נחתם, בפני נחתם. דאס הייסט, דורך אים יעצט גיי איך באשטעטיגן די גט איז א כשר'ע גט, און וועגן אים גיי איך יעצט גט'ן די פרוי, און וועגן דעם הייסט זי טאקע גרושה, אבער דו קענסט נישט חתונה האבן מיט זי. זאגט די גמרא פארוואס? דעליה קסמכינן, ווייל איך פארלאז זיך טאקע אויף דעם מענטש. דאס הייסט די גאנצע גט איז געבויט אויף דער איד. דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן דער מאן זאל אנקומען שפעטער, א חודש שפעטער קומט דער מאן צו לויפן און זאגט עס איז נישט אמת, איך גיי נישט גלייבן דעם מאן, איך נעם אן די עדות פון דעם איד, זאלסטו וויסן יא, עס איז טאקע אמת. אבל מארץ ישראל, דלאו עליה קסמכינן, אבער אויב די גט קומט פון ארץ ישראל, וואס דארט איז די הלכה אנדערש, מען פארלאזט זיך נישט ריכטיג אויפן עד, מ'דארף לערנען דא עפעס אביסל מער די גמרא דארט אין גיטין, פונקטליך פארשטיין וואס די חילוק צווישן די חוץ לארץ מיט ארץ ישראל, אבער על כל פנים דאס איז די הלכה אז ווען ס'קומט פון ארץ ישראל, דעמאלטס פארלאז זיך נישט אמת'דיג אינגאנצן אויף דעם עד, און נאך מער ווי דאס, אז דער מאן זאל קומען צו לויפן שפעטער און זאגן עס איז נישט אמת, קען ער מכחיש זיין דעם גט. און פארדעם איז איך פארלאז מיך מער אויפן עד ווייל ער האט מורא צו זאגן שקר ווייל באמת די מאן קען נאך אנקומען איין טאג עט ער ווערן עט ער ווערן אפגעפרעגט וואס האסט געזאגט שקר און וועגן דעם האט ער מורא איז דאס גלייב איך אים אויף אזוי ווייט אבער נישט פשט אז איך פארלאז זיך ממש אויף זיין עדות ווייל איך ווייס מענטשן אצל אלס געווען ערליכע מענטשן זיי האבן שוין יא געוואוסט וואס מען טוט און פאר דעם אין אזא סארט פאל ישא את אשתו אין אזא פאל וואס איך פארלאז זיך נישט אויף דיך וואס גייסטו יעצט רעדן אויף אים? ער האט דאס דווקא געטון כדי וואס? ניין, ער האט דאך מורא די מאן קען אנקומען, ער וועט אפלייקענען די גאנצע זאך, איז פאר דעם ווייסט ער דא אז אין אזא פאל ארץ ישראל קען נישט שפילען מיט דעם, איז פאר דעם האב איך נישט מורא ס'וועט ארויסקומען א לעז אויף אים, און פאר דעם זאלסטו וויסן ישא את אשתו מעג ער יא חתונה האבן מיט זיין פרוי. הייסט מיט די פרוי וואס איז יעצט געווארן גע'גט מעג ער יעצט חתונה האבן. פרעגט גמרא והא מת, דלאו עליה קסמכינן, מיר ווייסן דאך, די משנה האט אונז געזאגט, ווען א עד אחד קומט צו זאגן, זאלסטו וויסן, דיין מאן לעבט שוין נישט, ער איז געשטארבן, עס איז נאר דא עד אחד, און אויף דעם פארלאז איך זיך אויפן עד אליינס? ניין, פארוואס? דאמר מר, אשה דיקא ומינסבא, מען זאגט פאר די פרוי קוק אהער, ס'איז טאקע דא א עד אחד וואס ער האט געזאגט דיין מאן איז געשטארבן, עד אחד איז אבער נישט גענוג קלאר, נישט גענוג שטארק צו מאכן זיכער אז דאס איז טאקע אמת, די פרוי, דו ווייסט וואס די ramification איז טאמער ס'נישט אמת. שטעל פאר דו גייסט חתונה האבן צו א צווייטע פרעמדע מענטש, און אויף איינמאל רוקט זיך אן דיין ארגינעלע מאן, און ער לעבט יא נאך, דו ווייסט וואס א קאטאסטראפע דאס איז? קינדער זענען ממזרים, און ווי מ'האט שוין געלערנט, א גאנצע bunch פון גזירות וואס מ'האט ארויף געלייגט צו זי קען נישט חתונה האבן צום צווייטן, נישט צום ערשטן, מ'האט שוין געלערנט לגבי חליצה, לגבי ירושה, ס'דא אסאך זאכן וואס מ'לייגט א קנס אויף זי ארויף, און פאר דעם זאגט מען זי, ס'איז טאקע אנגעקומען א עד, איך וויל נישט זאלסט בלייבן אויפן גאס א גאנץ לעבן און מער נישט קענען חתונה האבן, so make your research, מאך זיכער דו ביסט הונדערט פראצענט זיכער אז ס'איז טאקע אמת דיין מאן איז געשטארבן, ווייל אויפן עד אליין איז דאס נישט גענוג שטארק. אה, דאס הייסט, איך ווייס אז אזא פרוי די פרוי מעג חתונה האבן, יא, זי ווייסט די ramifications, זי ווייסט וואס פאר קנס זי באקומט, זי גייט מאכן איר research, און צוזאמען מיט די עד אחד, אה, יעצט קען זי חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן. און איך נעם טאקע אן אז איר מאן איז געשטארבן. אבער איך פארלאז זיך נישט אויפן עד. אה, דאס הייסט ווען די מינוט איך פארלאז זיך נישט אויף איינעם, האבן יעצט דאך געלערנט אזוי ווי פון ארץ ישראל, מעג ער שפעטער חתונה האבן מיט די פרוי. אבער דא שטייט דאך אין די משנה וקתני לא ישא את אשתו, ער קען נישט חתונה האבן מיט די פרוי. so פרעג איך דיר וואס איז די חילוק? ווען ער קומט פון ארץ ישראל זיך פארלאז איך נישט אויף אים, אה דו מעגסט יעצט חתונה האבן מיט די פרוי. ווען ער קומט זאגן מת, אה ניין דו מעגסט נישט חתונה האבן מיט די פרוי. וואס איז די חילוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, התם ליכא כתבא, הכא איכא כתבא. ווען ער קומט זאגן מת איז נישט דא קיין כתב. דאס הייסט אין הכי נמי האט א פראבלעם און ער ווייסט אז איך גיי זאגן יענער געשטארבן, יענקל איז געשטארבן, און אויף איינמאל רוקט זיך אן יענקל, פארשטייט יעדער איינער אז איך האב געזאגט ליגנטס, ביסט גערעכט טאקע, so דאס טאקע stop מיך פון זאגן ליגנטס, אבער פארט, איך האב נישט מזייף געווען עפעס, וואס איז די likelihood יענער זאל אנקומען? שוואך. און ממילא זאלסטו וויסן וויבאלד ס'נישט דא קיין כתב, האט ער עס דאך א שטיקל לייכטער צו זאגן שקר. און פאר דעם ווייטער ווייל איך דארף א שטיקל חושד זיין אז ער זאגט שקר, זאג איך אים איין מינוט, איך גיי האלבוועגס אננעמען דיין עדות, זאלסט אבער וויסן דו קענסט נישט דו קענסט נישט חתונה האבן מיט די פרוי, so דו גייסט גארנישט פארדינען פון די גאנצע שקר, און פאר דעם מאך איך זיכער, דו וועסט זאגן אז יענער איז געשטארבן, דו גייסט גארנישט האבן דערפון, וועסט ווייטער גיין מיט דיין עדות, פיין, זי וועט מאכן research קען זי טאקע חתונה האבן, אבער א חלק פון דעם איז אויך אז דו זאלסט נישט קענען חתונה האבן מיט די פרוי. מה שאין כן הכא איכא כתבא, מה שאין כן איינער וואס ברענגט א גט פון ארץ ישראל, ערשטנס די מאן קען קומען עס אפלייקענען, צווייטנס איז דא עפעס א שטיקל פאפיר דא, די פאפיר אליינס איז אויך א ראיה אז עס איז דא א גט, אפשר האט ער עס מזייף געווען? ניין, א מענטש גייט נישט מזייף זיין documents, א מענטש גייט נישט פעלשן documents, און פאר דעם זאג איך זאלסטו וויסן, איך קען אננעמען, זאלסטו וויסן אז די מעשה איז אמת, נישט אז איך פארלאז מיך דווקא אויף דיך, אויף די circumstances ארום דיך, אז ס'איז דא א paper, קיינער גייט עס נישט מזייף זיין, די מאן קען זיך אנרוקן און אפלייקענען, ממילא די picture איז גענוג שטארק צו זאגן אז איך פארלאז זיך עכטיג נישט אויף דיך, נאר איך פארלאז זיך אויף די circumstances, אה, אין אזא סארט פאל דעמאלטס קענסטו טאקע חתונה האבן. דתנן, ווי נאך זעה איך אזא סארט זאך, זאגט ער מה בין גט למיתה, זאג איך זעסט דא עטליכע פרויען וואס שטייט דארטן אז ביי למיתה קען זי נישט זאגן אז יענער מאן איז געשטארבן, לגבי א גט קען זי ברענגען א גט און זאגן דאס איז א כשר'ע גט, ווייטער זאגט דארטן די משנה אויך די זעלבע זאך, שהכתב מוכיח, ווען איך האב עפעס א דאקומענט וואס איז פאר מיך, forge ן א דאקומענט, דאס איז שוין צו ווייט, זאגן סתם עפעס א ליגנטס, דאס קען איך דערהערן, פאר דעם קען איך נישט אננעמען זייער עדות, לגבי מת, אבער לגבי א גט קען איך עס יא אננעמען, ווייטער זעה איך דא א חילוק צווישן מת און מיט א דאקומענט וואס איך האב פאר מיך, און פאר דעם איז דאס באמת די חילוק צווישן מת אדער איינער וואס ברענגט א דאקומענט פון ארץ ישראל.